Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэш адэ шыпхъухэ, сэлам гуапэ фызох. Телелъэмыж нэтыным иджыри зэ фыкъыдогъэблагъэ. Ныщхьэбэ ди гуапэу хэкум докӏуэ. Ди хьэщӏэр Черкесск къалэм щыпсэу ди къуэш уэрэджыӏакӏуэ цӏэрыӏуэхэм ящыщ Пхъэш Азэмэт. Иджыпсту къедгъэблэгъэну дыхуейщ нэтынми. Уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, Азэмэт, къеблагъэ. Нэхъыфӏыжу псоми сэлам гуапэ фызох. Уалейкум сэлам. Куэду си гуапэщ ныщхьэбэ зэман узэрыуиӏэм мы нэтыным зэрызэгъусэу тщӏыфмэ, ди гуапэщ мы ди нэтыным еплъхэм жытӏэну дыхуейщ мы нэтыныр ныщхьэбэ Фейсбукымкӏэ, Ютубымкӏэ къыдогъэлъагъу прямой эфир, занщӏэ эфиркӏэ. Араси упщӏэ фиӏэу щытмэ, ди хьэщӏэ лъапӏэм хуэзауэ, мыдей къэфтхи и лъабжьэм къэдгъэлъагъунщ Фейсбукми Ютубми. Ара нтӏэ, мыдей къытщӏэдзэнт, Азэмэт, уи биографием дей жыпӏэтэмэ, къыджыпӏэтэмэ, хэтхэ ущыщ, дэнэ ущыщ, укъыщалъхуа щӏыпӏэри, къуажэр дэнэ щыӏэу къыджыпӏэтэмэ ди гуапэт. Къуажэкӏэ Али-Бэрдыкъуэ къуажэ, Хьэгъундыкъуей жыдоӏэ, Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм щыщ Хьэбэз районым абдейра сыкъыздэхъуар. Черкесск сыщыдэсщ, иджысту Черкесск сыздэпсэур къалэм дей. Нтӏэ, уэ иджыпсту Черкесскым ущыпсэу, ауэ лъэпкъэ, унагъуэ лъэпкъымкӏэ Хьэгъундыкъуей къуажэщ. Абыми Хьэгъундыкъуей адыгэ. Нтӏэ, адыгэбзэкӏэ. Ар Хьэбэз лъэныкъуэращ, ара? Хьэбэз къуажэм къыкӏэлъыкӏуэу адэкӏэ къакӏуэ къуажэра, куэдми флъэгъуагъэн зауэм хэкӏуэдахэм щхьэкӏэ ящӏауэ бгым ныпыр тету, ар ди къуажэ Хьэгъундыкъуейра зыдэтыр. Тэмэм, гурыӏуащ. Адэкӏи мы къуажэ дыдэм уи сабиигъуэри щыпсэуащ, школ еджапӏэрми абым къыщыбухауэ къыщӏэкӏынщ, ара? Сэ сыздэпсэуар Хьэбэз къуажэра, лъэпкъкӏэ сыздэщыщыр Хьэгъундыкъуейми, мыдкӏэ Хьэбэз къуажэм дей сыкъыщыхъури, школ, лицей абдежым къыщызуха минитӏрэ плӏы гъэм иужькӏэ Черкесск сыкъэкӏуэжа. Налшык еджапӏэм сыщӏыхьэщ абы институтым, Черкесск сыпсэуну сыкъэкӏуэжа. Фӏы дыдэщ. Нтӏэ, а Хьэбэзри Черкесск къалэм пэжыжьэу щыту пӏэрэ хьэмэрэ гъунэгъу? Сыхьэт ныкъуэ гъуэгу дэлъыр. Жыжьэкъым. Жыжьэкъым. Нтӏэ, мис уи сабиигъуэр школ еджапӏэм абым Хьэбэзым къыщыбухащ, абы и нэужь лицеи абыми къыщыбухащ, араӏэ? Школым илъэсиблкӏэ, езанэ школым Хьэбэз къуажэм илъэсиблкӏэ сыщеджэри, илъэс еянэм лицейм сыкӏуа. Лицейм илъэсиплӏкӏэ сыщеджэжа. Абы дэсхьурэ мыдкӏэ музыкальнэ еджапӏэр, къафэр, уэрэд жыӏэныр, ахэр зэдэсхьа. Къафэ гупым хэтащ сабиигъуэм щӏэдзауэ. Ар Хьэбэз къалэрат. Хьэбэзым ущыпсэу щытам Ашэмэз ансамблым хэта? Нтӏэ, Ашэмэз ансамблым сыхэта, абы пэмыщӏу Ритмы планеты жэуэ эстраднэ къафэ дыкъафэу абыи сыхэта. Иужькӏэ мис а лицейм сыщыкӏуа зэманым, тӏэкӏу нэхъ балигъ сыхъуа нэужькӏэ Ӏэдииху ансамблым сыхэта школыр къэзухыхукӏэ. Ашэмэзым сыщыхэта зэманым щыгъуэщ мыр. Нтӏэ, уи сабиигъуэм щыщӏэдзауэ мыстыр укъэфащ, ансамблым ухэтащ. Ар удихьэхыу уи сабиигъуэм щыщӏэдзэу къафэу адыгэ къафэхэр уигу ирихьу щыта? Къафэр сызэрыцӏыкӏу дыдэ лъандэрэ щӏэздзауэ куэдым уэрэджыӏакӏуэу сыкъацӏыху щхьэкӏэ япэ дыдэу къафэ зэрыщӏэздзар, ансамбль куэдым сыхэта нэхъ нэхъ нэхъыжь сыхъуа иужькӏэ, къалэм сыкъэкӏуэжа иужькӏэ Меркурий ансамблым илъэс пщыкӏутхум нэс сыхэта. Налшык сыщеджа зэманми, абдежми ансамбль илъэситӏкӏэ сыщыхэта. Хъарзынэ дыдэт. Нтӏэ, иджыпсту зы пычыгъуэ къэдгъэлъагъуэнт хуит пщӏымэ. Меркурий ансамблым. Нтӏэ, мис зы пычыгъуи абым Меркурий ансамблрат. Ар сыт сыт щыгъуэт, ар сыт гъэм? Минитӏрэ плӏы гъэм апщыгъуэм фирмэ Меркурийм ейуэ ансамблыр къызэӏуахри, илъэсрэ ныкъуэрэкӏэ фирмэ Меркурийм ейуэ театр танца Меркурий жоуэ дыхэта. Иужькӏэ зы илъэсым щӏигъукӏэ ансамблыр зэхуэщӏауэ щытри, илъэс бжыгъэкӏэ сщӏэжкъым, зы илъэс зытӏу дэкӏауэ государственный ансамбль театра танца ящӏа. Фирмэм емыпхыжауэ, филармонием епхауэ апхуэдэу дылажьэу. Апхуэдэу ящӏа нэужькӏэ илъэс пщыкӏущкӏэ иджыри сыхэтыжащ абы. Нтӏэ, гурыӏуащ. Адэкӏи школа нэужь, лицей нэужьи Налшык къалэм кӏуащ. Институт, гъуазджэ институтым ущӏэтӏысхьащ. Абым сыт хуэдэ ӏэщӏагъэ къыхэпхат ущеджэну? Абы сыщыкӏуам щыгъуэ къафэм сыхыхьэну си гугъэу, къафэм сыхуеджэн си гугъэу сыкӏуати, минитӏрэ плӏы гъэрат-тӏэ ари школыр къыщызухам сыщыкӏуам. А илъэсым къафэ гуп къамыщтэу къыщӏэкӏри, сыкъэмыкӏуэжын щхьэ, къэзмыгъэзэжын щхьэ, менеджмент ӏэщӏагъэм, культурэм епхауэ абы сыхуеджа. Ну, иужькӏэ сыхущӏегъуэжакъым ар апхуэдэу зэрыхъуам. Менеджмент, ар сыт и ӏэщӏагъэм и ӏэнатӏэр? Концертхэр къэугъуеин, телевидение, радио, культурэм епха ӏуэхугъуэ сытхэм зэрыбгъэлэжьэн, дауэ нэхъыфӏ зэрыхъун, мис ахэрат сыхуеджар. Фӏы дыдэщ. Нтӏэ, абы щыгъуи Налшык удэсам щыгъуэ, институтым ущеджам, ансамблым ухэтащ? Сыт хуэдэ ансамбль? Апщыгъуэм сэ сызэреджэр заочнэт, махуэ къэскӏэ семыджэу, илъэс ныкъуэм зы мазэ седжурати, сыкъэкӏуэжурэ Черкесск мыбдежым Меркурийм сыхэту щыта. Ауэ а зы зэман Меркурий ансамблыр щызэхуэщӏауэ щытам щыгъуэ, абдежым Балкария ансамблым илъэситӏым нэс почти сыхэта. Фӏы дыдэщ, фӏы дыдэщ. Хуит тщӏыфтэмэ, иджы зы пычыгъуэ къэдгъэлъагъуэнт уи Балкария ансамблым и гъусэу зы концерт хуэдэу трахауэ щытти, абым къэдгъэлъагъуэнт. Дахэ дыдэщ, Азэмэт. Иджыри Упсэу, Тхьэ. Мыр Меркурий ансамблращ, Ха, Меркурий Карем дет. ансамблрат. Меркурийм дет. Нтӏэ. Нтӏэ, иджыпстуи Балкарем ансамблым мащӏэщ ухэтра? зэрыхэтари, апхуэдэ видеосъёмкэ куэд сиӏэкъым. Ауэ интернетым зэ-тӏэу срихьэлӏа апхуэдэхэр зэщӏэкъуэжауэ зы гуп мы сщӏыжын хуей. Нтӏэ, жыӏэкӏэ. Фӏы дыдэщ. Нтӏэ, иджыпстуи ансамблым ухэту щыту пӏэрэ, хьэмэрэ ар къэбгъэна? Хьэуэ, иджысту къэзгъэна, зыгуэрым жауэ илъэс бжыгъэкӏи уже илъэс бжыгъэри нэса ауэрэ укъэфэну. Схузэфӏэкӏауэ щытамэ, нэхъыбэжри сыкъэфэнут. Мыткӏи иджысту нэхъыбэу студиера заниматься зэрысщӏ, сызэрылажьэри, студием де аранжировкэ, уэрэдхэм епхауэ ара сызэрылажьэри, айтӏу схузэдэмыхьу къафэр къэзгъэна хъуа. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, уэ иджыпсту уэрэджыӏакӏуэщ. А ӏэщӏагъэр къыхэпхыну дауэ зэрыхъуар? Щӏэдзапӏэр дэнэ къикӏар? Къыджепӏэтэмэ мы таурыхъыр ди гуапэт. Ари зэрыщытар музыкальнэ школэ сыщысабийм сыздэкӏуам щыгъуэ, абы си анэр щылажьэт. Иджыри къыздэсым мэлажьэ. Зы пэшым сыкъыщӏэкӏмэ, зым сыщӏыхьурэ, сигу ирихьым де сеплъурэ, тӏанэ сыкъанэурэ апхуэдэурэ щытати. Уэрэд жыӏэнри апщыгъуэ дыдэм щӏэздза. Ауэ тӏэкӏу нэхъ нэхъыжь сыщыхъуам щыгъуэ къэзгъанэри, школым лицей зэман сыщыкӏуам сытым, ебланэ классым иужькӏэ уже къэзгъанэри, иужькӏэ минитӏрэ бгъу гъэм институтыр къэзухыу, абдейра уэрэд жыӏэн щыщӏэздзэжар, абдей си сольнэ карьерэр, мис зэрыжытӏэщи, утыкум нэхъ ину сыкъыщихьар абдейра. Гурыӏуэгъуэщ. Минитӏрэ и гъэм Минитӏрэ яп. и гъэращ. Нтӏэ. Абы щыгъуэ сыт хуэдэ уэрэд жыпӏэу щӏэддзар? Уэрэджыхьэра хьэмэрэ нэхъ моуэ Япэу нэхъ попым? урысыбзэкӏэ уэрэд зытӏущ сиӏа, адыгэбзэхэм щыщу гушыӏэ уэрэд «Уэ си Жанзилэ, уей, уей, уей» жиӏэу зы апхуэдэ гушыӏэ уэрэд япэу стхауэ щыта. Абы иужькӏэ лъагъуныгъэ джэгу жыхуиӏэ уэрэдыр стха. Стха жыхуэсӏэр тезгъэдза, а так цӏыхубэ уэрэдщ ахэр. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, уэ къэфакӏуэ гупым ухэтам щыгъуэ утыкум yani yani сценэм жыпӏэмэ, ухыхьэу зи шынэкъым, араӏэ? Итӏанэ уэрэд жыпӏэну зэрыщӏэбдзар? Тӏури зэдэсхьа. Тӏури зэгъусэуи? Нтӏэ, нтӏэ, тӏури зэдэсхьа. Минитӏрэ и гъэм щыщӏэдзауэ минитӏрэ тӏощӏ хъухукӏэ зэдэсхьа тӏури. Фӏы дыдэщ. Адэкӏэ уэрэд жыпӏэным и гъуэгум хэт утригъэувар? Уэр уэ щхьэхуэу, yani къэбгупсысауэра хьэмэрэ уи анэм? Дэ къызгурыӏуамкэ, уи анэр гъуазджэ лэжьакӏуэщ. Сабийхэр егъаджэу Хьэбэз къалэм, Хьэбэзым щылажьэу щытщ, араӏэ? Нтӏэ. Абы пшынэ зэригъасэр, си анэм пшынэкӏэ сабийхэр игъасэу ара зэрыщытыр. Ауэ сысабиихукӏэ музыкальнэ школэм сыздишэмэ, нетӏэ зэрыжысӏащи, зым сыщӏыхьэу зым дей сыкъанэурэ, апхуэдэурэ уэрэд жыӏэми Тэмазэхэ Лидие Хангириевнэ сыхуригъэджа сыщысабийм щыгъуэ. Абы де фортепианэми сыкӏуэу щыта, хоровое отделение зэгъусэу уэрэд гупкӏэ здэжытӏэуи, ахуэдэуи сыхэта. Абы иужькӏэ мис щыщӏэздзэжам щыгъуэ утыкум нэхъ ину сыкъыщихьам, абы уже си ныбжьэгъухэра къыздэӏэпыкъуар, студием епхауэ, щылажьэхэу, сытрагъэгушхуа. Йоу, уэрэд дэгъэтх, уэрэд жыпӏэну мыст жаӏэу, сэ гитарэкӏэ сыткӏэ гупым яжесӏэу арат нэхъыбэу зэрыщытри. Мыхэр тредгъэгъадзэ цӏыхум яфӏэгъэщӏэгъуэныну жари сытрагъэгушхуа си ныбжьэгъухэм. Хъарзынэ. Ари фӏыщ апхуэдэу зэрытрагъэгушхуа. Нтӏэ, Азэмэт, сыноупщӏыну сыхуейт, мо уэрэд жыпӏэхэр псалъэ и усэхэр макъамэ зилъхьэр хэт пӏэрэ? Сэ уэрэд куэд сиӏэщ. 100 ныкъуэрэм нэс уэрэду сиӏэщи, адыгэбзэкӏэ жысӏэхэм и нэхъыбэр цӏыхубэ уэрэдщ. Урысыбзэкӏэ жысӏэхэм зэщымыщ куэдым ятх. Кинчишаев Артур уэрэд куэд схуитха, Сэнэшокъуэ Ася, а сезыгъэджа Тэмазэ Лидэ и уэрэд жызоӏэ. Куэдым яй жызоӏэ. Иджысту зым ей жысӏэу, зым и цӏэ къэзгъэнэну сыхуейкъым. Уэрэд куэд сиӏэщи, цӏыху куэдым схуатхауэ щытщ апхуэдэу. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, уи уэрэдхэм щыщи тӏэкӏу къэдгъэлъагъуэнт зы пычыгъуи, итӏанэ нэтыным къытӏэзыр. Самолет гущэри пшэм щоджэгу, лъагъуныгъэри мэӏуэху джэгу, лъагъуныгъэми уриджэгури уекъури уежьэжащ. Лъагъуныгъэми уриджэгури уекъури уежьэжащ. Кӏэпхын цӏыкӏури кӏэ хъурейщ, ди хъуреягъри ди жагъуэгъущ. Ди жагъуэгъухэми уэху жебгъэӏэри уекъури уежьэжащ. Ди жагъуэгъу. Нтӏэ, Азэмэт, мы уэрэдыр сэ сыгугъумкэ, мы уэрэдыр уи авторскэ, уи цӏэкӏэ къратхауэ щытщ, араӏэ? Хьэуэ, мыри цӏыхубэ уэрэдщ. Цӏыхубэ уэрэд. Автор иӏэкъым. Ну, иӏэу къыщӏэкӏынщ абы, ауэ иджысту цӏыхум яцӏыхужкъым ар зытхар. Ди нэхъыжьхэм зым зым жриӏэжурэ апхуэдэурэ къекӏуэкӏа. Ауэ жьы дыдэхэм щыщкъым. Сыту жыпӏэмэ, мыбы урысыбзэкӏэ псалъэхэр хэтщ: самолет, письмо, патефон. Ар иджысту инджылыбзэкӏэ псалъэ щӏэуэ къызэрыхагъахьэхэм хуэдэ уэрэд жаӏэхэм. Апщыгъуэми апхуэдэр къежьауэ урыс псалъэ гуэрэ хагъахьэмэ, нэхъ яфӏэгъэщӏэгъуэну апхуэдэу щытти, куэд къызоупщӏ. Самолет хьэ урысыбзэкӏэ жыпӏэрэ кхъухьлъатэ адыгэбзэкӏэ жаӏэ. Ауэ псоми зэращӏэщи, уэрэдым псалъэ пхухэдзынукъым, ар зэрытхар ара, зэрыщытыр ара. Нтӏэ, Апхуэдэ оригиналым. дыдэу цӏыхубэм зэрыжаӏэуи къэзгъэнэжа. Гурыӏуэгъуэщ. Ауэ Куплет иӏэти, згъэмащӏэщ аби тху къыхэсхри тхур жысӏа. Ауэ куэд куэд мэхъу, кӏыхьщ уэрэдыр ар. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, уи щӏэдзапӏэм де жытӏэфыну пӏэрэ цӏыхухэм нэхъ Азэмэт яцӏыхуу мы уэрэдым Дауэ щыщӏэдзам? Дауэ жыпӏа? Yani цӏыхухэм нэхъ яцӏыху уи уэрэд жыпӏэну, мы уэрэдыр жыпӏам нэужьи цӏыхухэм нэхъ къагъэцӏыху, яцӏыху щӏадзащ. Апхуэдэу щыт, хьэмрэ? Ара зэрыщытыр, сыту жыпӏэмэ, мис мы уэрэдым видеоролик, клип тетхати, клипыр куэдым ялъэгъуа, мы дэ ди дежкӏи телевидением къагъэлъагъуэ, псоми зэрытщӏэщи, ютубкӏэ йоплъхэ. Уэрэд адыгэ куэд къыдыдогъэкӏ, ауэ клип томыхмэ, видео томыхмэ, куэдым къалъагъукъым. Мы уэрэдыр нэхъыбэм къыщӏалъэгъуар ара, видео зэриӏэра. Ну, Нтӏэ, ари езыри пэж. уэрэд дахэщ, уи гум къинэжу щытщи, ари хэтщ, ауэ видео зэриӏэри абыи къишыуа куэд. Пэж, пэж дыдэщ, Азэмэт, апхуэдэу зэрыжыпӏам хуэдэу, клипыр нэхъ цӏыхум нэхъ лъэӏэсу щытщи, социальнэ медиам жыпӏэмэ, псори нэхъ къагъэцӏыхуу щытщ. Нтӏэ, иджыпсту нэтыным еплъахэм еплъхэм я тхахэм деплъынт. Мамыкэ Казбек, фӏэхъус гуапэ фызохыр. Абир дэр фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ къытхуитхащ. Аткэ Ира Кудаева, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Ныбжьэгъу лъапӏэхэ, псоми сэлам гуапэ фызох. Маринэ Шириева, ари фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Азэмэт Инар къытхуитхащ, пщыхьэщхьэфӏ Тхьэм къуитхьэ. Аткӏи упщӏэ фиӏэу щытмэ, мыбдеж и лъабжьэм фыкъэфтхи, фи упщӏэри деплъынщ, жэуапи къыдитынщ Тхьэм жиӏэмэ Азэмэт. Нтӏэ, Азэмэт, аткӏи сыноупщӏыну сыхуейт, мо видеоклип бгъэзэщӏэным щхьэкӏэ, яни ар мылъку куэд ихь, ара? Ар къигъэсэбэпрэ нтӏанэ, хьэмэрэ дапхуэдэу щыт ӏуэхур? Мес мо нетӏэ дызэплъа видеоклипыр Дубай дыкӏуэри Дубай дей къыщедгъажьэри зы пычыгъуэ тетха, дыкъэкӏуэжа иужькӏэ мы дэ ди дейкӏэ Архъыз Домбаймкӏэ дыдэкӏщ аби, абдежым къэнэжащ тетхыжа. Лэжьыгъэ куэд ехьэлӏа абы. Ну, Дубай укӏуэн хуейуи щыткъым къапщтэмэ, ауэ видео цӏыхум ягу ирихьын бгъэхьэзырын щхьэ зэман токӏуадэ. Уэрэду хъуам клип тхуэщӏкъым. Ауэ дяпэкӏи си гугъэ, мис адыгэ уэрэд мы илъэс кӏуам куэду къыдэзгъэкӏа, ну, куэд жыхуэсӏэр уэрэдибл гуэрэ къыдэзгъэкӏа илъэс кӏуам. Мы илъэс къихьэм зы е тӏу клипу тесхын си гугъэ уэрэдхэм щыщу. Е иджыри къыдэзгъэкӏынухэм щыщу, е мис мы дяпэкӏэ къыдэзгъэкӏахэм Мамытӏэ уэрэдыр куэдым ягу ирихьа, Нэ фӏыцӏэ жоуэ уэрэд къыдэзгъэкӏати, ари ягу ирихьа. Деплъынущи, нэхъ е опрос цӏыкӏу тщӏынщи, цӏыхур нэхъ ягу ирихьа уэрэд гуэрэ къыхэтхын, зы, тӏу клипу Алыхьым жиӏэм тетхын ди гугъэ. Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэм жиӏэмэ. Фӏы дыдэщ. Аткэ Казбек апхуэдэу итхащ Хьэдзыгъуэ Нинэ мыгъуэм итха усэщ си гугъэмкӏэ, Хьэӏупэ Джэбрэӏил и шыпхъу нэхъыжь мы уэрэдым щӏам. Аткӏи Тхьэ Алыхьым зэпызудынщи, Хьэӏупэ Джэбрэӏилхи соцӏыху, Алыхьым жиӏэмэ, сапсэлъэнрэ абы итхауэ щытмэ, дяпэкӏэ зарегистрировать тщӏынурэ уэрэдыр къыздыдэкӏым, дискхэм тетми, интернетым къралъхьэми, зытхам и псалъэ макъамэр мыбы ей жоуэ кӏэщӏэддзэну. Ар фӏыщ апхуэдэ къызэрыджаӏэр. Нтӏэ, нтӏэ, пэж дыдэщ. Тхьэм игъэпсэу, нтӏэ. Ари пэж. Яни цӏыхум и лэжьыгъэр дгъэкӏуэдынум, ари фӏыщ. Аткӏэ сыноупщӏынут, уэрэд жыпӏахэр псори зэкӏэ адыгэбзэхэм, араӏэ? Нэгъуэщӏыбзи, урысыбзэи, нэгъуэщӏыбзи, нтӏэ. Урысыбзэкӏи адыгэбзэкӏи жызоӏэ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, урысыбзэр тхухэхкъым, урысыбзэкӏи жыдоӏэ. Адыгэбзэри дымыгъэкӏуэду уэрэд куэд стхыным сыпылъщ. Мес нетӏи зэрыжысӏащи, илъэс кӏуам уэрэдибл, уэрэдибгъу стха, дяпэкӏи нэхъыбэж сщӏын си гугъэ. Мис иджы мы студиер сиӏэу щытакъым. Студие иджысту сэ сейуэ сиӏэ, сэ сролэжьэжри, нэхъыбэ адыгэ уэрэд къыдэзгъэкӏыфыну ахуэдэ ӏуэхугъуэу щытщи, дяпэкӏэ си гугъэщ ар ахуэдэу тщӏыну, адыгэр нэхъыбэ сщӏын си гугъэ. Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэм уигъэхъулӏэ, мурадыфӏщ. Адыгэ уэрэдыр дыхуэныкъуэщ сыт щыгъуэми фӏыщ. Аткӏэ мо уэрэд жыпӏэну, адыгэбзэкӏэ уэрэд жыпӏэнухэм сыт хуэдэ нэхъ пфӏэфӏхэр? Уэрэдыжьхэрэ хьэмэрэ мо эстраднэ жыпӏэмэ, я поп, я мо щӏэ къыдагъэкӏыу щытам? Сыт нэхъ уфӏэфӏыр? Сэ нэхъ сфӏэфӏыр уэрэдыжьхэращ. Ауэ, дауэ зэрыжаӏэр, дызэрылажьэмкӏэ, Псори дыщӏэлажьэр сыт? Цӏыхум япэрауэ культурэр зым зым зэӏэпытхыжыну ди уэрэдхэмкӏэ ар зы, етӏуанэу мыр ди лэжьыгъэщи, апхуэдэ къабзэу ахъши кърыдолэжь. Икӏи зыми игъэпщкӏукъым, икӏи ара зэрыщытыр, уэрэджыӏэхэм я лэжьыгъэу ара къызэралэжьыр. Аращи, мыхуэдэуи цӏыхум я уэрэдыжьхэм зым зым зэӏэпыхыжыным щхьэкӏэ апхуэдэуи зощӏ. Интернетым нэхъ цӏыху нэхъыбэ еплъыфыну, урысыбзэкӏи, сэ сщӏэрэ, нэгъуэщӏ къэралхэми еплъыфыну коммерческэ жыдоӏэ, коммерческэуи апхуэдэуи уэрэд дощӏ. Ара зэрыщытыр, ауэ сэ сигу нэхъ ирихьыр адыгэ уэрэдыжьхэра. Нтӏэ, аращ. Нтӏэ, абы щыгъуэ тӏэкӏу зы пычыгъуэ къэдгъэлъагъуэн уи уэрэдым щыщ адрей блэкӏа илъэсым уи гъусэу зы пшыхь тщӏати, коронавирусым пандемием и карантинэ диӏэу зы пшыхь дахэ ебгъэкӏуэкӏащ. Тхьэразэ пхуэхъу жытӏэнщ, Азэмэт. Абым зы пычыгъуэ къэдгъэлъагъуэнт иджыпсту. Упсэу, Азэмэт, упсэу. Абы щыгъуэ yani концерт дахэ дыдэу ебгъэкӏуэкӏащ. Тӏэкӏу гугъут зэманыр, пандемие зыщӏыпӏэ дыкӏуэфтэкъым, ауэ мо театр yani театрымкӏэ цӏыхури концерт дахэ ебгъэкӏуэкӏуат, абы щыгъуэ тхьэразэ пхуэхъу жытӏэнщ. Тхьэ уигъэпсэу, ара зэманыр тӏэкӏуи гугъуу щытами, концертыр къыдэхъулӏауэ собж, дяпэкӏи Алыхьым жиӏэу щытмэ, апхуэдэу уэрэд жыӏэкӏэ, концерткӏэ иджыри эфир тщӏын. Тхьэм жиӏэмэ. Адэкӏэ сыноупщӏынут мо концертхэм ятеухуауэ. Концертыр бгъэзэщӏауэ щыту пӏэрэ? Абыми мопхуэдэ мурад уиӏэу щыту пӏэрэ мо къэкӏуэну зэманхэм? Ну, концертхэри мис мы пандемием теухуауэ концертхэри нэхъ мащӏэ хъуа. Япэм хуэдэу куэд тхуэщӏыжкъым, ауэ ди гугъэщ дяпэкӏэ нэхъыбэр зэӏуахыжу, концерт здэдгъэкӏуэкӏыну, сытхэр зэӏуахыжу щытмэ, нэхъыбэ едгъэкӏуэкӏыу. Иджысту жыжьэ дымыкӏуэфми, мыдежым ди къуажэхэм, сэ сщӏэрэ, Къэбэрдей-Балъкъэрымкӏэ, Къэрэшей-Шэрджэсым, Адыгейм, Краснодарский крайм япэкӏэ щӏэддзэмэ, адэкӏэ ди япэ, Алыхьым жиӏэмэ, за границэ дынэкӏуэфу щытми, ди гуапэт, дыхуейт апхуэдэу хъуну. Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэм жиӏэмэ. Ари дынолъэӏу Тхьэм жиӏэм, дыщогугъэ. Сыт хуэдэ гуныкъуэгъуэ артистхэр, уэрэджыӏакӏуэхэм, хэкум дэс адыгэхэм, уэрэджыӏакӏуэхэм яӏэу щыту пӏэрэ? Ну, ди лэжьыгъэм теухуауэ нэхъыбэ дызэрылъагъуну дыхуейт адрей къэралым щыщ уэрэджыӏэхэмрэ культурэм епхауэ лажьэхэр, мыбдежым щылажьэхэр. Нэхъыбэрэ дызэрылъагъуу, дызэрыгъуэту, пшыхь гуэрхэр дыщӏу щытатэмэ, Дэри нэхъ тфӏэгъэщӏэгъуэнынут зым зым и цӏыхум зэӏэпытхыу нэхъыбэ цӏыхум ядгъэлъэгъуфынут. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, иджысту куэд ахуэдэу дызэхуэсу дызэрылъэгъуфкъым, ахуэдэ пшыхьхэр едгъэкӏуэкӏыфкъым. Мыдежым щыӏэхэм езыхэм я лэжьыгъэр зы, мокӏэ щыӏэхэм я лэжьыгъэр нэгъуэщӏ, нэгъуэщӏ къэралым щыӏэхэр ещанэ, ахуэдурэ зэбгрыдзауэ зэрыщытра. Дяпэкӏэ нэхъыбэ дызэрылъагъуу, нэхъыбэ зэӏэпытхыфу щытатэм, сэ си гуапэт арат зэрыхуейр щытыну. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, Азэмэт, уэ музыкальнэ инструментхэр, ӏэмэпсымэхэр ебгъэджэгуу щыту пӏэрэ? Псом щыщуи мащӏэ-мащӏэу жыхуиӏэм хуэдэу, нетӏэ зыжыхуэсӏа Тэмазэ Лидэ фортепианэр си школ еджэгъуэм техуэу абы сригъэджа. Ар хуабжьу сэбэп къысхуэхъужа иужькӏэ. Иужькӏэ илъэс тӏощӏым щӏигъуауэ, тӏощӏрэ плӏырэ сыщыхъуам япэу пшынэ къасщтэщ аби, пшынэм уэрэд къизгъэкӏыфу, гуп зэхэсмэ уэрэд тӏэкӏу яжесӏэфу зезгъэса. Ауэ пшынауэ ӏэзэ сыхъуакъым, сабийуэ щӏэбдзэм нэхъыбэу пхузэфӏэкӏынущ. Уже тӏощӏым щыфӏэкӏа иужькӏэ тӏэкӏу къохьэлъэкӏ. Ауэ зы гуп зэхэзгъэсыфыну си ныбжьэгъухэр сытхэр дыщызэхуэскӏэ, ди дей къыщыкӏуэкӏэ, къыщеблагъэкӏэ пшынэ тӏэкӏу сакъыхоуэ. Налшык сыщеджэм щыгъуэ институтым гитарэ зезгъэсауэ гитарэкӏэ уэрэд къызогъэкӏ ахуэдэу. Куэд мыщӏэу ӏэпэпшынэм илъэсищкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, ӏэпэпшынэм зегъэсэн щӏэздза, иджысту ӏэпэпшынэ нэхъ сфӏэщӏэщыгъуэу, нэхъ сыдихьэхыу иджысту щытщи, ӏэпэпшынэмкӏэ иджысту уэрэд яжызоӏэ мис ахуэдэу си ныбжьэгъухэм, сытхэм. Утыкум ахуэдэу сыкъихьакъым иджыри ӏэпэпшынэкӏэ уэрэд жысӏэу сценэм сытету, ауэ сыкъэзыцӏыхухэм, нэгъуэщӏхэм дыщызэхуэскӏэ ӏэпэпшынэкӏэ иджысту нэхъыбэу уэрэд яжызоӏэ. Хъарзынэ. Аткӏэ уи уэрэдхэр дэнэ къагъуэтыфыну пӏэрэ? Иджыпсту интернетыр нэхъ къагъэсэбэпу щытщ, яни я Spotify, я Apple Music. Дэнэ къагъуэтыфыну пӏэрэ? Иджысту си уэрэду хъуар дэнэ деи илъщ Spotify-ми, апхуэдэ къабзэу Яндекс Музыка жыпӏэми, Apple Music жыпӏэми, YouTube, ахэр псори мис мыдэ дызыдэлажьэ Звук М музыкальное предприятие мыст щыт. Абы зэмылӏэужьыгъуэ къыхэкӏыпӏэ иӏэ Адыгэ Music TV жоуэ яӏэщ напэ. Абыхэм къралъхьэ. Уэрэдыр иджысту улъыхъуэну щытмэ, дэнэ деи щыбгъуэтыну. Япэ дыдэрауэ, мис а зэрыжытӏауэ, Яндекс Музыка, Spotify, YouTube, Apple Music ахэм псоми илъщ ди уэрэдхэр. Гурыӏуэгъуэщ. Мо адрей лъэпкъхэр, мыадыгэхэ лъэпкъхэр, адыгэ уэрэдхэр дауэ ядаӏуэрэ, ягу ирихьрэ, хащӏыкӏрэ музыкэр, макъамэр? Ну, щхьэж лъэпкъ къэскӏэ езым и уэрэдхэр тӏэкӏу зэщымыщу щытхэщ, и къафэхэри апхуэдэ къабзэ. Хэт е тӏэкӏу нэхъ псынщӏэу, хэт тӏэкӏу нэхъ хуэму, апхуэдэу щытщ, ауэ сэ сызэрегугъумкӏэ, адыгэ уэрэдхэр хуэмым щыщи жысӏэну сыпылъщ, псынщӏэхэм хуэди жызоӏэ. Сыту жыпӏэмэ, цӏыху узрихьэлӏэхэр зэщымыщ. Хэт мыхуэдэу игу ирохь, мыхуэдэу игу ирохь. Утыкум укъыщихьэкӏэ, уэрэд яжепӏэну укъыщыувкӏэ, мыхуэдэ уэрэд къыджеӏэ жаӏэмэ, псоми я гур къэпхьэхуфу щытын хуей, сэ сызэреплъымкӏи. Мыхуэдуи, модрейм хуэдуи жызоӏэ сэ, ара зэрыщытыр. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, хэкум дэтхэнэ щӏыпӏэми я уэрэд, я макъамэ яӏэщ, щхьэхуи. Къэбэрдейм уеплъмэ, зыкъом иӏэщ, адрей Шэрджэсми. Уэрэд зыкъом щыӏэс фи дейкэ къикӏауэ ара? Адыгейм апхуэдэщ. Фэ фи лъэныкъуэм сыт хуэдэ уэрэдхэр нэхъ цӏэрыӏуэу Дэ ябж? ди лъэныкъуэмкӏэ уэрэдхэр тӏэкӏу темпкӏэ нэхъ псынщӏэу нэхъ яфӏэфӏщ. Уэрэд жысӏэхэм, например, Адыгэ уафэ, сэ сщӏэрэ иджысту джэгу жэуэ Тхьэбысым Умар и макъамэкӏэ тхауэ, Исхьэкъ Мэшбаш и псалъэкӏэ уэрэд псынщӏэ жызоӏэ. Апхуэдэ уэрэдхэр мы ди дейкӏэ Къэрэшей-Шэрджэсым нэхъ щафӏэфӏщ. Къэбэрдеймкӏэ сыщрагъэблагъэкӏэ, абыкӏэ тӏэкӏу нэхъыбэу уэрэд хуэмхэм щыщ жысӏэр. Мамэ жоуэ уэрэд сиӏэ Къурмэн Фатимэ итхауэ Къэбэрдейм щыщу. Сэ сщӏэрэ мес нетӏэ жыхуэтӏа лъагъуныгъэ джэгу жыхуиӏэ уэрэдыр, нэгъуэщӏхэр. Апхуэдэ макъамэ нэхъ хуэм, лиричнэ жыдоӏэ. Апхуэдэхэр нэхъ яфӏэфӏу соплъ Къэбэрдеймкӏэ. Адыгеймкӏэ уӏэбэмэ, абыкӏэ наоборот, абыхэм нэхъ псынщӏэжу яфӏэфӏщ. Дэ зэрыжытӏэм нэхърэ нэхъ псынщӏэу, нэхъ псынщӏэу къафэхэр мис жьым тетым хуэдэу ислъэмей къафэу мис апхуэдэу щытхэщ. Зэщымыщ псом я дейкӏи. Нтӏэ. Ари дахэщ, яни мо щхьэху-щхьэху зэрыщытыр мыхуэдэу, ауэ псори зы адыгэс, зы лъэпкъс, зы культурэс, ара. Нтӏэ, адэки мо сыт хуэдэ мурадхэр уиӏэр къэкӏуэну зэманым? Сыт уи гум хэлъхэр? Ну, нетӏи тӏэкӏу дызэрыхэӏэбащи, си гугъэхэр ара, мис иджы студием нэхъыбэу дыщолажьэ, зэманыр зэрыхъуамкӏи концертхэри нэхъ мащӏэ хъуа, выступление дыздэкӏуэхэр, сытхэри нэхъ мащӏэ хъуащи, иджысту нэхъыбэу студийнэ лэжьыгъэм дыхэтщ. Уэрэд нэхъыбэ къыдэдгъэкӏын ди гугъэщ, клип уэрэду хъуам тхуэмыщӏми, уэрэдитӏ-щы къэскӏэ зы клип дыщӏу. Урысыбзэкӏэ жысӏэ уэрэдхэри къэзгъэнэнукъым, ахэри жысӏэнущ, ауэ адыгэбзэкӏэ апхуэдэ къабзэу иджы нэхъыбэжу стхын си гугъэ. Ара иджысту зэрыщытхэр. Фӏы дыдэ, фӏы дыдэ, Азэмэт, Тхьэм уигъэхъулӏэ, ар дынежьэнщ, апхуэдэуи уэрэд дахэхэм Тхьэм жиӏэм. Нтӏэ, аращ, Азэмэт, ди жагъуэщ, ауэ нэтыным и кӏэм деж нос. Мо нэтыным еплъахэм хуэзауэ зыгуэрэ жыпӏэмэ ди гуапэ хъунт. Нтӏэ, япэрауэ узыншагъэщи, мис узыншагъэ псоми диӏэу, сэри тӏэкӏу сыкъыхопсчыкӏ. Зыри дымыпсчу, дэри дыузыншэу, ди ӏыхьлыхэр, ди ныбжьэгъухэр, псори узыншагъэ быдэр яӏэу, гукъыдэж диӏэу, уэрэд дедаӏуэу, уэрэд дыщӏемыдэӏуэн щхьэусыгъуэ димыӏэу, мис апхуэдэу дунейм дытригъэт, лъэпкъхэр быдэу дызэригъэӏыгъхэ, нэхъыбэрэ дызэрылъагъуфу, нэхъыбэрэ дызэхуэзэфу, ди яку дэхуэдэ мыс дэмылъми, расстояниекӏэ дызэпэжыжэми, нэхъыбэрэ дызэрылъагъуфу, зым зым и цӏыхур зэӏэпытхыу, апхуэдэу Алыхьым къыдигъэхъулӏэ. Амин, амин, Тхьэм къыдигъэхъулӏэ апхуэдэу. Нтӏэ, Азэмэт, ӏейуэ ди гуапэ хъуа ныщхьэбэ зэман узэрыуиӏам, мы нэтын дахэм ебгъэкӏуэкӏуащ, упсэу, Тхьэ зэпхуэхъу. Адэкӏи хъыбар, уи хъыбар щӏэхэр, уи лэжьыгъэщӏэхэр Тхьэм жиӏэм дынежьэнщ. Хъеркэ, дызэхуэзэжынщ Тхьэм жиӏэм. Ара, Нарт, уэри Тхьэ уигъэпсэу, мис мыпхуэдэ гукъэкӏ пщӏыуэ цӏыхухэм зэрыбгъэлъэгъуам щхьэкӏэ, дяпэкӏэ уэри нэхъыбэж пхущӏыхьу апхуэдэу щигъэт. Ара, пщыхьэщхьэфӏ Тхьэм къывит. Тхьэ зэхуэхъу, пщыхьэщхьэфӏ Тхьэм къывит. Нтӏэ, ди нэтыным еплъахэм, мис ди жагъуэщ нэтыным и кӏэм деж нэсащ. Мэрем пщыхьэщхьэхуакӏуэм Тхьэм жиӏэмэ, иджыри зэ хъеркэ дызэхуэзэжынщ, дыхуэзэжынщ. Адэкӏи адыгэ лъэпкъ дэнэ щыӏэми Тхьэм мамыру дунейм фытигъэтхэ. Узыншэу фыщыт.